Lecture de conte Bambi. C'est le premier jour du printemps. Dans une clairière, les lapins, les écureuils, les oursons, les renards, les oiseaux et tous les autres animaux de la forêt se sont rassemblés pour fêter la naissance de Bambi, le petit faon, fils du grand cerf, prince de la forêt. Couché sur l'herbe fraîche, juste à côté de sa maman, la grande biche, Bambi est tout heureux de faire la connaissance de tous ses nouveaux amis. Dès que Bambi a appris à marcher, Lapinou, un gentil lapin brun à la queue toute blanche, lui fait connaître la forêt. Là, sous ces grands arbres en fleurs, s'étalent de grandes fougères humides. Plus loin, dans une petite clairière, de jolis papillons multicolores vont de fleur en fleur. Plus loin encore, voletant autour de leur ruche, des abeilles jaunes et noires semblent très affairées. Les coccinelles rouges au corps pointillé de noir habitent sous ce grand buisson épineux, et entre les branches de ce grand chêne, les belles hirondelles ont l'habitude de construire leur nid où naîtront bientôt leurs oisillons. Mais le printemps passe vite, puis l'été et l'automne, et un matin, la forêt se recouvre soudain d'un grand manteau blanc. L'hiver est là. Sous la neige, le petit Bambi a froid. Viens, mon chéri, lui dit souvent sa maman. Viens te réchauffer entre mes pattes. Et tout heureux de retrouver la chaleur maternelle, Bambi transi de froid, connaît le bonheur de se serrer contre le corps tout chaud de sa maman, la grande biche. Mais un jour, de méchants chasseurs arrivent dans la forêt. Pam, pam, toute la forêt résonne de leurs terribles coups de feu, tremblant de peur dans leurs trous, sur leurs branches ou dans leurs buissons. Les animaux se font tout petits. Soudain, Bambi et sa maman, serrés l'un contre l'autre, sous une grande fougère, entendent des pas qui se rapprochent dangereusement. Les chasseurs arrivent, ils sont là. Alors, dans un mouvement désespéré, la grande biche se lève et cours, cours, mon enfant, crie-t-elle au petit faon. Cours et ne t'arrête pas, je vais essayer de te protéger. Pam, pam. Des détonations assourdissantes éclatent dans les oreilles de Bambi, qui de toute la vitesse dont sont capables ses pattes encore fragiles, se lance dans une course folle pour échapper aux balles qui sifflent partout autour de lui. Le jeune faon a juste le temps de se retourner pour entrevoir au milieu de ses larmes sa mère se cabrer et retomber sur le sol glacé. Maman, je t'aime, maman, crie-t-il de toutes ses forces en s'arrêtant un court instant avant de reprendre sa course. Mais la maman de Bambi n'est plus. Désormais, le faon devra apprendre à vivre tout seul dans la grande forêt. Tous les animaux pleurent la perte de la grande biche et essaient de consoler le petit Bambi. Son père, le grand prince de la forêt, s'approche du petit faon tout en pleurs. Les méchants chasseurs ont emporté ta mère. Maintenant, c'est moi qui te protégerai, lui dit-il. Les longs jours d'hiver sont passés et le printemps est de retour. Bambi est maintenant devenu un beau cerf avec de grands bois, comme il avait fait au printemps dernier. Bambi retrouve avec le même plaisir tous les autres animaux. Soudain, un après-midi, s'élève à l'horizon un énorme rideau gris et noir qui bientôt recouvre le ciel tout entier. Le feu! Le feu! Crient horrifiés les animaux. Alors,
Bambi parcourt la forêt pour avertir tous ses amis. Courez, prenez vos petits et courez, leur dit-il. Où devons-nous aller demandent les animaux qui ne savent plus quoi faire pour sauver leurs enfants. Allez vous réfugier sur l'île qui se trouve au milieu de la rivière, leur lance Bambi qui connaît la forêt par cœur. Aidé de son père, Bambi aide les animaux qui ne savent pas nager à traverser la rivière. Il va et vient sans arrêt de la forêt à l'îlot, transportant sur son dos et entre ses bois des lapins, des écureuils et des dizaines d'autres petites bêtes. Merci, Bambi, tu nous as sauvé la vie, lui disent-ils lorsque tout essoufflé. Après avoir nagé dans l'eau glaciale de la rivière, il les dépose délicatement sur l'îlot. Tous les animaux sont déjà à l'abri lorsque les flammes arrivent à la rivière. En sécurité sur leur île, les animaux assistent impuissants à la mort de la forêt, dévorée par le feu. Mais si hautes et méchantes que soient les flammes, elles n'arrivent pas à franchir la rivière et l'immense incendie finit par s'éteindre. Le lendemain, le grand prince de la forêt s'avance vers Bambi. Mon fils, lui dit-il, hier j'ai admiré tes grandes forces et ton courage. Je n'ai fait, proteste Bambi, qu'aider tous mes amis qui étaient en danger. Bien sûr, mon cher fils, mais tu as surtout montré que désormais tu pouvais les protéger. C'est pourquoi je pense qu'il est grand temps que je prenne ma retraite. Ta retraite s'étonne Bambi. Impossible. Dans la forêt, il faut un prince. Certainement, mon cher enfant, continuait le grand cerf, mais le grand prince de la forêt, à partir d'aujourd'hui, s'appellera Bambi.